Республика тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухатпӑр, илемлӗ вырӑнсемпе паллашатпӑр. Открытый музей проекта хатӗрлекенсем хальччен Етӗрне, Шӑмӑршӑ, Канаш, Куславкка, Муркаш, Йӗпреҫ, Патӑрьел районӗсенче пулса курчӗҫ. Унтан хатӗрленӗ передачӑсене пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче курма пултаратӑр. Ыран вара эфира ҫӗнӗ кӑларӑм тухӗ. Ку хутӗнче манӑн ӗҫтешсем Вӑрнар тӑрӑхне ҫитрӗҫ. Вероника Павлова корреспондентпа Дмитрий Макаров оператор мӗн кӑсӑкли тӗпчесе пӗлнӗ. Тӗплӗнрех хӑйсем каласа кӑтартӗҫ. Усал чир алхаснӑ вӑхӑтра чылайӑшӗ аякри ҫулҫӳреве тухма шикленет. Анчах та илемлӗ вырӑнсем Чӑваш Енре те чылай. Вӗсемпе паллашма хальхинче эпир Вӑрнар районне ҫитрӗмӗр. Кунта пурӑнакансем авалхи йӑла-йӗркесене манӑҫа кӑлармаҫҫӗ. Ку тӑрӑхри кӳлӗсем вара вӗҫме пултараҫҫӗ иккен. Мӑн асатте-асаннесенчен юлнӑ сӑмах-юмах тӑрӑх вӗсем пӗр вырӑнтан теприне куҫса ҫӳренӗ. Кӳлхӗрри кӳлли шӑпах ҫапла пулса кайнине ӗненет ял халӑхӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Чӑваш Енре чи пысӑкки шутланать. Ӑна ҫут ҫанталӑк палӑкӗсен шутне кӗртнӗ. Ҫулла кӳлӗ патӗнчен ҫын татӑлмасть, шыва кӗме, пулӑ тытма кӑмӑллаҫҫӗ кунта. Спортсменсем те килӗштернӗ ҫак вырӑна. Александр Кочкина кимӗпе ӗҫсе ҫӳренине курсан ял ҫыннисем малтанах тӗлӗннӗ. Вӑл Чӑваш Енри байдаркӑпа каноэ федерацийӗн ертӳҫи. Унччен спортсменсене вӑл Шупашкарти кӳлемӗшре хатӗрленӗ. Анчах та Мускав кӗперне юсама тытӑнсан унти шыв шайӗ самай чакнӑ. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ вырӑн шырама тивнӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кӳлхӗррине куҫ хывнӑ вӑл. Ял халӑхӗ те ҫак спорт тӗсӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Александр Анатольевич килсе тӗнчене кӑтартрӗ ӗнтӗ кӳлхӗррисене. Ҫавӑн пек шыв ҫийӗн ҫӳреме пулма юратни. Ачасем те пирте питӗ туртӑнчӗҫ. Пирӗн ялта мӗн чуль ача пур, хуларан килеҫҫӗ, кунти ӳснисем-и, иккӗмӗш ҫул уже, считай, хӑйсен группа уҫӑлчӗ. Александр Кочкин туристсем валли ятарлӑ станци уҫасшӑн. Ишмелли хатӗрсене туяннӑ та ӗнтӗ. Кимӗсем ҫеҫ мар, саппортсем те пулӗҫ. Вӑрнар тӑрӑхӗнче кӑсӑкли чылай. Тӑватҫӗр ҫулхи юмана сиплӗ ҫулкуҫа та асӑрхамасӑр иртме ҫук. Ҫак вырӑнсемпе сире ыран уҫӑ музей ярӑмӑн ҫӗнӗ кӑларӑмӗнче илсе ҫӳрӗпӗр. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енӗн географи центрӗ ӑҫта вырнаҫнине уҫӑмлатӑпӑр. Эфира кӑларӑм ыран Россия телеканалпа сакӑр сехетре тухать.